quoi? Oh. Il était une voix. Et chez nous, comme ailleurs, une voix n'est pas coutume. Il était une voix, un géant. Avant d'être un géant et déjà tout petit, il avait à la pouponnière déjà l'œil du poète. Très vite, il a trouvé sa voix et tout le monde l'a connu et surtout retenu. C'était une voix claire, une voix d'air, une voix d'eau douce. Elle racontait les chants, grimpait les bucolines, sautait les arbres ruisseaux, adagio, allegro. Et lui, jour après jour, collait son œil, son grand œil des curieux, au carreau de sa chemise et contentait le monde. Or, un jour de grand vent, lui a soufflé sa plume. Lui, pour la rattraper, s'est mis à voyager, avec pour tout bagage sa compagne enchantée. Très complètement d'accord. Ils se sont mis à trotter, au petit bonheur, et trotte les souliers de semelle en semelle, par tous les temps, de lieu en lieu, pinçant la corde de muse, pince le cœur, pince et repince, Monseigneur enchanteur, et jaillissent les songes, et chante le géant, chante sur un radeau, chante pour passer les temps, chante le château plein de fées diaphines, chante pour passer la nuit, nuit Saint-Georges en ballon, chante sur corde raide, chansonneur sans sonnet, chante. Puis viennent les temps durs, tendus, tambours battant les cris des crapauds circonscrits. Tendus, tant tellement attendus et jamais remboursés. Et le géant se fâche. Et le géant devient grand ébranleur de cloches, grand sonneur de branle-bas. Il tonne et baritonne la luette en colère. Assez, tripothéqueur d'assurance chaumière. Assez, notable grignotaire, proéminence grise, bétonneur besogneux, fâcheux gâcheur de plage, empêcheur de péché, jaune briseur de grève, miseur sur la misère, assez, croque vivant et cracheur de pitance pour assister soucieux. Assez, fini, cueillir la manne des manipulateurs. Fini le ramasse-miette. Debout là-dedans. Et commence la fête. Quand on vit à quatre pattes, on n'ose pas faire la fête. Quand on vit à quatre pattes, on voit rien que des pieds, encore des pieds toute la journée. Il y a loin de la fête aux pieds. Quand on vit à quatre pattes, ou même à genoux, comment danser? Parce que la fête, c'est pas de rester planté là, comme un petit peuplier sans histoire, à se nourrir de miettes et de compotes d'espoir. La fête, c'est pas d'attendre comme une majorette silencieuse, à regarder passer les joueurs de saxons, ceux qui fanfaronnent parce qu'ils ont la grosse caisse. Donc, la fête, c'est quand ça bouge, dit le géant. La fête, c'est quand tout est à l'envers, quand la montagne est pleine à craquer. C'est quand les amoureux s'aiment comme des tourtières. Ça, c'est la fête. Et quand c'est la fête, on chasse le chien polisson, on laisse boire le caribou, toutes les corriveaux sortent de leur cage, les bois se mettent à l'ail, les bûcherons se jouent de l'épinette, les petits poissons se dépêchent, les petits poissons schnaillent. Les bigorneaux crevettent de rire. Les goélettes se retrouvent en haut du rocher, perchés. Et le ragoût remonte sur ses pattes. La gourgane court à la soupe. On se tartine, on se cretonne la tartine. On s'arrose de sirop vraiment considérable. On se pourlèche.
Et on se pourlèche la farlouche jusqu'à ruine babine. Ça, c'est la fête. Et quand c'est la fête, alors là, le géant de l'île passe le pont. Et tout le monde veut le suivre sur le pont de l'île pour faire la ronde, danser carré et gigoter la gigue du géant et devenir comme lui, géant de l'air, géant de l'eau et géant du pays. Mais c'est en le voyant, que tout le monde comprend. En le voyant lasser, et relasser ses souliers étant tellement fatigué et foncer, tête de pioche, riant sous cap tourmente, foncer dans la blanquette de neige, comprend plus. C'est la fin finalement que tout le monde comprend que pour être un géant, suffit de se tenir debout, grandeur nature, et faire encore la bise aux quatre vents.